Chant troisième. Derrière les pas de mon guide, je marchais, le dos tourné vers le ciel, parmi cette foule épaisse d'animaux. J'avais tantôt froid, tantôt chaud, tantôt je tâtais mes bras en tremblant pour voir s'ils n'avaient pas changé de poil ou de peau. J'écorchais mes mains et mes genoux. Vous, qui parfois marchez à quatre pattes, savez par expérience comment je me trouvais. J'avais marché 1 heure peut-être à genoux parmi ces animaux, quand nous arrivâmes dans un fossé entre 2 palissades. Nous ne pouvions voir devant nous, car nous étions tous éblouis par l'éclat de la dame que nous suivions. Nous entendîmes alors siffler une voix et le bruit d'une porte qui s'ouvrait, et dont les 2 battants grinçaient. Lorsque notre regard put en supporter la vue, à nos yeux un grand palais apparut, d'une hauteur admirable. Magnifique et vaste était le terrain, mais il fallut pour y parvenir passer à gué le fossé qui l'entourait. Une poutre servait de pont-levis, sur laquelle passa celle qui nous guidait, mais les animaux ne pouvaient s'en servir. Lorsque nous fûmes arrivés au pied de la haute porte, j'entrai, plein de tourments et d'angoisse, au sein de ce troupeau dont le sort est pire que la mort. J'éprouvais cependant moins d'épouvante, parce que mon guide, pour que j'eusse moins à craindre, avait, en entrant en ces lieux, éteint son flambeau. Ce fut cause que je ne vis point d'où était venu le sifflement, et qui nous avait ouvert la porte. Ainsi, inconnu parmi ces animaux, je me retrouvais dans une vaste cour, tout égaré, sans avoir été vu. Mon guide, cette dame belle, grande et gentille, durant plus d'1 heure, s'employa à faire entrer les bêtes dans leur demeure. Puis, toute heureuse, elle me prit par la main et me mena dans sa chambre, où elle alluma elle-même un grand feu. Courtoisement, elle me fit me sécher de l'eau qui m'avait tout trempé lorsque je dus passer le fossé. Après que je fus sec et reposé un peu des tourments et des chagrins qui m'avaient cette nuit éprouvé, je commençai. « Madame, mon silence ne provient pas de ce que je méconnaisse le bien et la joie que tu m'as donnés. J'étais parvenu au terme de mon existence dans un lieu obscur, ténébreux et aveugle, quand je fus atteint par la nuit. Tu m'emmenas avec toi pour me sauver. Je te suis redevable de ma vie et de tout ce qu'elle comporte. Mais le souvenir de la forêt obscure m'a ôté la parole avec la beauté de ton visage, où je vois et reconnais tout mon bonheur. Ils m'ont apporté tantôt la douleur, tantôt la joie. La douleur due à mon premier malheur, la joie à cause du bonheur qui y fit suite. C'est ce que ma voix n'a pas pu exprimer en paroles, tant que je n'ai pas pu me reposer un peu de ma longue route. Toi, au bras de qui je m'abandonne et qui m'as été d'une courtoisie telle que je ne puis la payer en retour, tu serais plus courtoise encore si tu voulais bien me dire ce que tu sais des épisodes de ma vie. Parmi les hommes modernes et d'autrefois, commença-t-elle, personne ne supporta plus d'ingratitude et plus de tourments. Ceci t'advint non par ta faute, comme il arrive à certains, mais parce que le sort contraire s'opposa à tes bonnes actions. Il te ferma les portes de la pitié, puisqu'il t'a mené tout droit en ce terrible et cruel endroit. Comme les pleurs ont toujours été laids chez l'homme, il faut, face au coup de la fortune, tourner un visage dépourvu de larmes. Vois les étoiles et le ciel, vois la lune et les autres planètes qui vont, errant sans répit, de haut en bas. Vois le ciel, tantôt sombre, tantôt clair et brillant. Rien sur cette terre ne persévère dans le même état. De là naissent la paix et la guerre, de là proviennent les haines entre ceux qu'une muraille et un fossé enferment. De là parvient ton premier malheur, de là naquit totalement la cause de tes tourments incessants. D'opinion, le ciel n'a pas changé encore, et il ne changera pas
tant que le destin maintient à ton égard sa cruelle intention. Des humeurs qui envers toi ont été si contraires et hostiles ne sont pas encore purgées. Lorsqu'auront séché leurs racines et que le ciel te sera enfin propice, alors les temps te seront plus que favorables. Ils seront si heureux et agréables que sera pour toi plaisante la mémoire de tes présents et futurs malheurs. Peut-être tireras-tu quelques glorioles en racontant aux uns et aux autres de tes tourments la longue histoire. Avant, toutefois, que se montrent les étoiles qui te seront propices, il te faudra aller sous une autre peau visiter le monde, car la providence qui conduit l'espèce humaine veut que tu supportes ce dommage pour ton plus grand bien. Aussi faut-il qu'en tout tu perdes la figure humaine, et que sans elle tu viennes avec moi paître parmi les autres bêtes. Le vouloir de cet astre cruel ne peut changer. T'avoir introduit en ces lieux diffère ton malheur, mais ne l'efface pas. Il t'est permis de rester un peu avec moi, afin de faire l'expérience de ces lieux et des habitants qui y demeurent. Ne te laisse donc pas abattre, mais porte résolument ce poids sur tes épaules solides et robustes, car il te sera utile de l'avoir porté.